Депутат ӗҫӗ канӑҫсӑр ӗҫ, пур ҫӗре те ӗлкӗрмелле, саккунӗсене йышӑнмалла, халӑхпа ӗҫлемелле, унӑн терт-нушине пӗлсе тӑмалла, май килнӗ таран пулӑшмалла. Суйлавҫӑсен умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫламашкӑн депутатсен пулӑшуҫисем пур. Вӗсен вӑр-варлӑхӗнчен халӑх тарҫисен ӗҫӗ-хӗлӗ те нумай килет. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев ҫак чӑнлӑха аван ӑнланать. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫул умӗн хӑйне пулӑшакансене пӗр ҫӗре пухса иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетмешкӗн шутларӗ. Депутата пулӑшакансен йышӗ чӑннипех те сумлӑ вара. Тӗлпулӑва килнисен хушшинче республикӑри паллӑ аграрисем, промышленноҫпа строительство предприятисене ертсе пыракансем, ҫыравҫӑсемпе спортсменсем, общество хастарӗсем. Вӗсем пурте Анатолий Князева кулленхи ӗҫ-хӗлте май килнӗ таран депутат полномочийӗсене пурнӑҫламашкӑн пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн пулӑшаканӗ пулса пынӑ май эсир мӗнле ӗҫ туса пыратӑр? Нумай тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, вот астӑвап-ха ӗнтӗ, Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗн историне тӗпчесе пӗлмелле. Ялӗн юбилейӗ пулать, 400 ҫулӗ. Вот ял халӑхне питӗ кирлӗ япала вӗт ҫав. Депутат мӗнле пулассан та ҫавна хӑй архивсене кайса е калӑпӑр тӗпчев кӗнекисене вуласа пӗтӗмпе туса пӗтерме йывӑр. Манран пулӑшу ыйтрӗ, туса патӑм пӗтӗмпе ҫапла. Ҫавӑн пек калӑпӑр, нумай вӑл депутат чӑнласа та эпир ӑна кирлӗ таран ӑнланмастпӑр та. Тем тӗрлӗ ӗҫ те. Ҫавӑнпа пулӑшуҫӑсем пулса вӗсемпе кирлӗ пек усӑ курма пӗлни вӑл ҫав тери пысӑк ӑсталӑх депутатшӑн. Анатолий Пантелеймонович ҫавӑн пек шӑп та лӑп ҫавӑн пек депутат вӑл. Тата вӑл ҫынсемпе калаҫма пӗлет. Хӑйӗн пулӑшаканӗсене пулӑшу ӗҫне хутшӑнтарма пӗлет. Ҫав питӗ лайӑх япала. Анатолий Пантелеймонович парламентарисен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллаштарчӗ, йышӑннӑ саккунсен пӗлтерӗшӗсем ҫинчен каласа пачӗ, малашлӑх планӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Пулӑшуҫӑсем те итлесе ларнипе ҫырлахмарӗҫ, вӑл е ку ыйту тӑрӑх хӑйсен шухӑшне пӗлтерме тӑрӑшрӗҫ. Шупашкар районӗн благочиннӑйӗ Микулай атте кӑмӑл-сипет никӗсне паянхи пурнӑҫра ҫирӗплетсех пымаллине аса илтерчӗ. Чӑвашра киноискусствӑна аталантарассишӗн Юрий Спиридонов хӑй тӳпине хывма тӑрӑшать. Ӳсӗмсем те ҫук мар унӑн. Анатолий Князев патшалӑх канашӗнче йӗркеленӗ ӑшпиллӗ калаҫу нумая пычӗ. Унта хутшӑнакансенчен кашниех хӑйне канӑҫ паман ыйтусен хуравне тупма тӑрӑшрӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.